You want to speak English? No, little. Udah ada nih. Katakan jago. Halo, halo, mister. You acung, you acung. Is Cibiluk Den, sana. Igelan. Ngaji deh. Oh, terang orang igel, potongan. Mémé ratu. Dia macam-macam, Ci, ya. Eh, coba, coba lu. Ya, langsung kecewa tamu nih kita. Bung. Bébék kali Cibiluk melem. Aji sing ngerti nih. Nih Cibiluk sing melanggar lalu lintas. Wah, taatin peraturan. Oh, pasti ngajum-ajuman, boleh nganggo helm, sing nganggo helm. Oh. Pengertian tuh tawang ji artiné. Iya. Yén bo nganggo helm, ané kata raga mapalu, sing belah nas. Nas. Anak kéweh meli tenas. Nanti beli nas pinang, alo. Tenas lemu aja lah. Meli begitu jadi, Sa? Ini igel ini. Igel, ada tuh kita potongan pasang. Nah, pasang dulu, nah. Gila. Ini jalan. Hah? Ini jalan ini. Ini jalan. Nah, makin penang aja nih, kan. Iya, iya. Ini kali bantuan. Hah? Abang, ini. Yang merah itu nih. Oh, itu. Bentar, bentar nih. Gedé, gedé, Mas Agung. Hebat. Kemarin ada Kang Agung, oh, canggih otaknya, nah, nah, nah. Jadi, kalau nak orang tai, tai, Bang, bener, bener, Bang. Ini maro, Kang Agung merangkak, katanya, dia mau ngacung, bekata bisa ngigel, pipisnya dia tadi Bang Dijan, nah. Hah? Kok Dijan, kok? Ongkos ngigel. Ongkos ngigel. Berarti nak dagang acung. Dagang acung. Hah? Bawa celuluk aku. Engké ngigel-ngigelan. Kena ke dinding ngigel jangan cengeng, cengeng. Diam dong, diam dong. Belokan lampu ada. Udah ada nih. Katakan jago. Manus. Oh. Mereka misi manus. Konan belagat bunyi nih, Kak. Ada belagat? Manusia. Oh. Misi manus. Liu manusia. Sinawang manusia. Apa tuh? Ané madan manusia manut teka sasana. Baik. Oh, penerapan. Lamun sing manut teka sasana, ta madan jelema. Ané madan jelema? Jelema, jelema melah. Asal bo jelema pasti jelema melah. Gitu. Sing ada omongan kén jelema. Adi wani kéto orang? Ngelah besik lagi dadua, ngelah dadua lagi telu, ngelah telu lagi empat. Ora sakti. Ora sakti. Wah! Kayaknya mesti angkut-angkut. Artinya celuluk buang. Buang. Bisa sing maan madagang, panaké jeg ngocet ngeling iman. Sing jeg kéto. Ngeling iman. Orang ci sing maan madagang. Ci, paling alih lokasi, yén cang maan madagang cang. Tapi cang barang cang tilem, pipis cang liu lah. Wéh, kéngkén cara itu. Iya. Cang sing ngerti kan tamu itu kéngkén. Adi barang tilem, pipis liu lah, kéngkén. Ini gini, ya, yang penting kan aku penyajian. Oke. Penyajian terhadap tamu. Ya, mister, you like Bangkal? No. Oh, itu? No. You, where you go? Bali. Where you go to Bali ya? Lu mecicing cai. Where you go? Mau ke mana? Oh. Aku Bali. Bali, Bali, Bali big. Gitu aja. Bali ini gedé. No, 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 libig. No, libig. Ada bisi nol libek ini maksudnya. No, Pak. Nah, cang nak singkat-singkat kan Bali kan libek, ada ji li kengkeng, ada langsung di pasar. Apa yang jadi cucu lu ke di basang, eh? Jangan sing gagal kita muni. Begitu, yo nagih kéné lah né tamu né. Nagih apa? Bocah jak ngomong, mara ada 1 jam gitu. "What's your name?" katanya. Ah, ngelek dagang acung sedang besar. "What's your name?" Nyén adan ciné. What's your name lu nyén adan? What's your name? Adan cangé Dolar. Sing adan cang, my name Dolar. Dolar, Bali, Amerika, Dallas. Oh, yén cang Amerika, Dallas itu. Tidak Dallas. Artinya, oh, $1, 1 Dallas. Ya, artinya, "Mister, go to Bali, you like to see what?" Ya, tanya. "Oh, Gunung Agung." "No, no, Gunung Agung. Is Gunung Agung. Tuan! We all dead." Gunung Agung ané meletus tuh masih orang cai. Oh, mai tamu nu Gunung Agung apa dah kono? Gunung Agung jalan dah kono. Oh, jalan Gunung Agung ada itu. Iya, sing orang. Sekedar bungut cilik. Ada cang kemu sing bangcang ke Gunung Agung, ya kan? Oh, sekedar, ya. Is, Mister Petruk, it's very good. You must speak English? No, little. Kamu dulu bengoni. Kengkal kata ngomong. Kalau dia mesti teli, teli kayak gini. I can sang bedik-bedik nawang bahasa gitu. Oh, artinya, little. Little, little. Mesti little, you know. Beda. Penaksan gitu. Kan bukan jorok, cai lagi pengerti. Nilon satu yang dagang sing mangan kan, nih? Jani kéné, jadi dia tak kena, pang bisa raga menjaga, raga sebagai grup, megang acung. Oh. Dia tamu ada teko, mertua nih, mertua, dia sarabungan. Ngoyong lagi, ngoyong. Cang ide kén cai tu, cai cek pas, cek gitu, begalak-galak sini. Jadi, "Mister, Mister, Mister." Ngurku di luar negeri. Oh, Bali no very good. Bali nongsok-nongsok sih gitu. Nah. Bali nongsok-nongsok. Kita ketawa aja, aduh. Ah, nah, begitu. Jadi gini nah. Ah, ya, beli rangno diceluk, diceluk, diceluk. Diceluk. Oh. Mai jumah nih. Oh, gitu. Ngadep diceluk. Oh, ngadep diceluk. Jadi, kayaknya gendingannya sekat gendingannya. Aku pang bisa menggending situ anak itu. Kan berhadapan tamu. Oh, iya, tamu ini, no. Oh. Tiang keceluk nepu kéné celuluk. Celuluk manuk ia ngagon sabun nelu. Kalau lacur celuluk ulung glalak luluk. Tamu to kéné, dengan tamu pas sing kenyel bunguté. Ya, yang penting ini jangan rebutan nah, lokasi masing-masing pas, ya kan, kita aku, yang penting kita aku pang pada-pada ngalih makan, gitu. Ini ngelang-ngelang asop nih, yang tengah-tengah nih. Hah? Tengah-tengah saja.